vivendum uteris. Tu, Marce, quo instrumento? Poculis. Poculis. Bel poculo, poculo. Ad ornandam mensam utimini? Ah, visne? Floribus. Rosis. Teseus ad exeundum a labirinto utitur? Quo instrumento? Filo utitur. In agris, quomodo? Ruriest, casus locativus, quoque. Servi, magna vi porci currentis percussi, terram ceciderunt. Dominus quoque, delectica decidens, in terra iacuit. Humi iacuit, est locativus, humi iacuit. Terra, autem, propter imbrem humida et sordida erat. Quid est? Humus. Quod est tibi domicilium? Paterna domus. Unde nunc venis? Domo. Ubi prandisti? Domi. Ubi cenabis? Domi vestre, ut spero. Magister, vice texire? Quid? Postulas ut exeas? Exi, exi. Bene. Ego non perfeci pensum meum. Non perfecisti pensum tuum. Ah, cura ut cras perficias pensum tuum. Bene. Qui destra. Magister, dammi totam pecuniam. Quid? Totam pecuniam. Tu postulas ut tibi dem pecuniam? Vide, vide, saculus meus est vacuus. Abi, discede. Pecuniam. Marce, da librum tuum Federico. Quindi, cosa ho fatto io? Se dobbiamo descrivere al presente quello che ho fatto io. Magister imperat ut Federicus Marcus Federico librum det. Bravissimi. Patientia amabe Corneli, fac mi intellegere omnia, quetam mira mi videntur esse. Cum in patria mea sum, ali qui Rome fuerunt, sepe dicunt ut sit pulcherrima et maxima urbs, sed multo splendidior est quam putaveram. Parla così come può questo. Ora, cosa dobbiamo fare noi? Dobbiamo individuare gli errori di questo barbaro, no? Qual è il primo errore? Facut ego intellegam omnia quetam mira mi videntur esse. Cum in patria mea sum ali qui Rome fuerunt, sepe dicunt con l'accusativo più infinito. Certo. Quindi invece di dire dicunt ut sit urbem pulcherrimam esse. Dicunt pulcherrimam et maximum urbem esse.